Ahora, lección 52. Nosotros command form with reflexive verbs. Mandatos en nosotros con verbos reflexivos. O baka nakalimutan nyo na yung reflexive verbs na pinag-aralan natin. O review nga natin, di ba? Ang reflexive verbs, ito yung mga action words na ang kung saan, no? Ito yung mga pandiwa na kung saan ang subject at ang tumatanggap ng action or receiver ng action ay iisang tao lamang. So, ibig sabihin, ginagawa ng subject ang action or bumabalik ang action sa sarili niya. At ginagamitan ito ng reflexive pronoun na me, te, se, nos, os, se. So, for example, yung labar, doon nga nanggaling yung Tagalog na maglaba. Labar is to wash. So to wash yourself, labarse. Reflexive verb. So yo me lavo, I wash myself. Tú te lavas, you wash yourself. Ella usted se lava, he or she washes himself or herself, or you wash herself. Formal. Nosotros nos lavamos, we wash ourselves. Vosotros os laváis, you wash yourselves. Spain, informal. Ellos, ellas, ustedes se lavan, they wash themselves, or you wash yourselves, formal, plural. So ano ba yung mga common reflexive verbs na napag-aralan na natin? Levantarse, gumising, to wake up. Lavarse, to wash oneself, maghugas. Vestirse, to get dressed, magbihis. Ducharse, to take a shower, maligo. Bañarse, to bathe or take a bath, maligo. So, it depends on the country. Yung iba pinagbabaliktad lang nila yan, yung bañarse or ducharse. At yung sa iba naman mga bansa, pag ang tinutukoy mo ay shower, no? Walang tabo. Ay ano lang, kumbaga shower, ducharse. Pero pag yung maligo in general, bañarse. Acostarse, to go to bed, matulog. Sentarse, to sit down. Relajarse, to relax. Pararse ay to stand up or tumayo. Afeitarse, mag-ahit, to shave oneself. Peinarse, to comb one's hair, magsuklay. Postrarse ay to kneel oneself, magpatira pa or lumuhod. Ponerse de pie ay to stand up or tumayo rin. So yung pararse at ponerse de pie, pareho lang yan, to stand up or tumayo. Pero sa Latin America, mas ginagamit yung pararse. Okay? Pero either of the two naman yan, pwede mong gamitin. Pakibasa nga, hermano John, por favor, yung common reflexive verbs. Common reflexive verbs, infinitive. Levantarse, to wake up. Lavarse, to wash oneself. Vestirse, to get dressed. Ducharse, to take a shower. Bañarse, to bath, take a bath. Acostarse, to go to bed. Sentarse, to sit down. Relajarse, to relax. Pararse, to stand up. Afeitarse, to shave oneself. Peinarse, to comb one's hair. Postrarse, to kneel, prostrate oneself. Ponerse de pie, to stand up. Okay. So some examples in sentences, for example, levantarse, to wake oneself up, or lavarse, to wash oneself. Me levanto temprano. Temprano ay maaga or early. Nos lavamos las manos. We wash our hands. Naguhugas tayo ng kamay. Paano pag gusto kong sabihin maghugas tayo ng kamay? Let's wash our hands. Nag-uutos ka na. Paano yun sasabihin? Okay, so nosotros command with reflexive verbs. So, i-convert natin, gagawin nating let's or tara, then reflexive verbs. Ang paano natin gagawin yan? Una, alam na natin kung paano buuin yung nosotros command, 'di ba? Yung yo form, alisin yung o, papalitan ng amos or emos. Ngayon, kapag
gagawin naman natin itong nosotros command sa reflexive verb, yung yo form or yung nosotros command form, for example, labar, to wash, 'di ba magiging labemos. Kasi yo labo, alisin mo yung o, papalitan mo ng emos, labemos, at ito yung medyo tricky. Aalisin mo yung s, labemo, idudugtong mo yung reflexive pronoun at lalagyan mo ng asento sa third to the last syllable para mapanatili yung original accent. So, labo, yo form ng labar, alisin yung o, emos. So, labemos, yun yung nosotros command. Pero dahil reflexive siya, aalisin ko yung S, ikakabit ko yung reflexive pronoun, in this case, nos, magiging labemonos. So, importante tatanggalin mo yung S. Yung final S, ikakabit mo yung reflexive pronoun na nos, labemonos. Mhm. Okay? So, paano natin i-convert yung verb na sentarse, to sit down? Paano pag gusto kong sabihin, umupo tayo or tayo'y umupo, let's sit down. Anong formula? I-dissect mo, hatiin mo, sentar. Ano ba ang gagawin natin dyan? Magiging ano po siya, Prof? Sentemonos po. Ayun, sentémonos. Sentémonos. Umupo po tayo. Bumangon tayo or let's rise. Levantarse, hermano Jonrel. Levantarse, levantémonos. Levantémonos. Maligo tayo, Brad Christian. Banyerse. Paano yan? Banyar, magiging banyo. Tapos alisin mo yung o. Emos. Banyemos. So, paano siya pag-reflexive? Alisin yung S. Banyemunus po. Ayun, bañémonos. Hermanos, bañémonos. Pero kung sasabihin niya, baka ma-offend. Baka parang sinasabi mong mabaho sila. Bañémonos, okay? Pararse. Tumayo po tayo. Let's stand up. Brad Percy. Paremonos po. Parémonos. Muy bien. So again, sentémonos. Levantémonos. Bañémonos. Parémonos. Okay? Ngayon, ito ang medyo tricky pa. Paano pag negative nosotros command pero reflexive? Okay? So, ang formula dyan ay yung word na no plus reflexive pronoun, hindi mo siya ikakabit, ilalagay mo lang siya sa unahan, plus yung command form. So, 'di ba, labemonos, maghugas tayo, pero pag sinabi kong huwag tayong maghugas or huwag muna tayong maghugas ngayon. No plus yung nos, reflexive pronoun, plus yung command form, labemos. No nos labemos. Hindi, malito no labemonos, mali yan. Pag negative, kapag may no, okay, ang sentence, lalo na sa unahan, ilalagay mo yung reflexive pronoun sa unahan. Hindi mo siya ikakabit sa dulo, hindi mo aalisin yung S. Pag negative, okay? No nos labemos ahora. Or for example, relajarse, to relax oneself. Pag gusto ko sabihin, wag muna tayong mag-relax. May klase pa tayo eh. Ayun. So, no nos relajemos todavía. No nos relajemos todavía. Okay? Paano pag negative? Wag muna tayong umupo, Hermano John. No nos sentemos. No nos sentemos. Wag muna tayong bumangon. Levantarse, Hermano Percy. No nos levantemos. Okay. Brad, muy bien. No nos levantemos. Brad Lance, bañarse. Huwag muna tayong maligo.
No nos bañemos. Again. No nos bañemos. Ha? No nos Bañeros. Bañeros. Parang multiple choice yung binibigay mo sa akin. Ano ba? Oh, sige nga, call of friend, Brandan. Oh, huwag Call of muna tayo friend. mali. Brandan, anong tama sagot? No nos bañemos. Nonos bañemos. Hindi mo sasabing nonos banyenem, ano yun? Banyemonos, kasi nga ilalagay mo na yung nos sa unahan kapag merong salitang no or negative yung salita. Oh, wag tayong tumayo. Hermano Jonril. Wag tayong tumayo. Let's not No stand nos, up. Mhm. no nos paremos. No nos paremos. Again, no nos sentemos. For example, no nos sentemos aquí. Let's not sit here. Huwag tayong umupo dito. No nos levantemos, no nos bañemos, no nos paremos. Okay? So Brother again, RC. ano yun? Basta pagka negative po siya, nakaseparate yung ano. Yes, kapag negative. No. Kapag positive, Okay. nag-uutos ka, ibig sabihin ng positive, wala yung word na no sa pangungusap, labémonos. Yung formula natin, alisin mo yung S, ikakabit mo yung nos. Pero pag negative, wala kang aalisin na S, ilalagay mo yung nos sa unahan ng command form. No nos labemos. Okay? Klaro yun, hermano Dan? Okay. So sige, ano nga tayo? Exercise. Ang instruction natin, so i-convert natin itong reflexive verbs into mandatos de nosotros del verbo reflexivo. So for example, yan, yung blank temprano hoy, levantarse. So i-convert natin yan, levantémonos temprano hoy. Pero pag may nakita kang no, of course, you're going to convert it to negative nosotros command using reflexive verbs. Sige, 5 minutes. Okay, listo? Sige, sabay-sabayan natin sagutin. Number 1, numero 1. Anong sagot? Blank las manos antes de comer. Lavémonos. Labémonos. Muy bien. Número 2. Acostémonos. Acostemos. No nos nos- acostemos. Ayun. Acostemos. Baka di nyo nakita yung no, No nos acostemos ahora. Todavía es temprano. Temprano ay maaga. So, wag muna tayong matulog. Maaga pa. Okay? Número 3. Estámonos. Estamos. O vistámonos y salgamos. Salgamos from the verb salir. Let's go or let's go out. Salgamos. Número 4. Démonos Sentémonos en esta silla. Okay. Muy bien. 5. No nos Levantamos. Levantamos Oh, tarde hoy. levantamos o levantemos? Levantemos. Levantemos. Parang iba yung narinig ko, May no sa umpisa, No. No nos Levantemos. levantamos. No nos levantemos. Levantemos, kasi No. diba levantar, AR verb. Levantemos. Emos kapag AR verb. No nos levantemos tarde hoy. Okay? 6. Bañemos. Bañémonos. antes de salir. Bañémonos antes de salir. Again, 'di ba, baliktad, 'di ba, yung kunyari, banyar, AR, So ang clue mo diyan, yung ikakabay mo bañémonos. Yun. Bañémonos antes de salir. 7. Relajémonos. Okay. Relajémonos tranquilos, tranquil or calm por un momento. 8. Okay, magsuklay tayo ng buhok bago pumunta sa pagkakatipon. Peinémonos el cabello
buhok, antes de ir a la reunión. 9, Paremos. Frente del Parémonos profesor. enfrente del profesor. parémonos enfrente del profesor. 10, Ducharemos. Ducharémonos. Ano yung ducharemonos? Duchémonos. Duche. Duchémonos. Kadagdagan. Duchémonos. Duchémonos antes de la cena. Duchémonos. Review nyo to, ha? 11. Postrémonos. Postrémonos. Postrémonos en la iglesia. Again, no, yung postrarse, yung luhod na talagang nakaluhod, yung nakadoblar, no? Pero yung for Catholics na nakikinig or nanonood nito, usually ang ginagamit ay arrodillarse. Yes. So another verb, yung 90 degrees na kneel down. Okay? Next, 13. No nos Nonos paremos. paremos. Hmm? Paremos. Nonos Nonos paremos. 12 paramos. pala tayo, 12. Okay, so nonos Paremos. Nonos Paremos. paremos frente al publiko. Again, kapag pag may no at nilagay mo na yung nos sa unahan, hindi mo na lalagyan ng onos, no? Hindi, mali yung nonos paremonos. Mali yun, ha? Nonos Ganda. paremos. Kasi nilagay mo na nga yung nos sa unahan dahil negative siya. Okay? Next, 13. Temos. Acostémonos demasiado tarde. Parémonos. Acostémonos. Acostémonos demasiado tarde hoy. So, let's go to bed late. Next, Acostemos. 14, No 14. nos apertono. Tomos. Nonos. Apeitémonos. Nonos Apitemos. apretemos. Apitemos. Afetemos. Nonos Apitemos. Nonos Afeitemos. afeitemos. No nos afeitemos la barba hoy. Okay, no nos afeitemos. Barba hoy. O balbas, la barba, no? No nos afeitemos la barba hoy. Y, por último, 15. Sentemos. Sentémonos. Sentémonos. Ahora para Sentémonos. dar la explicación. Sentémonos ahora para escuchar la explicación. Hermano Pando, por favor, puedes leer la hoja de respuestas, por favor. Hoja de respuestas. Lavémonos las manos antes de comer. No nos acostemos ahora. Todavía es temprano. Vistámonos y salgamos. Sentémonos en esta silla. No nos levantemos tarde hoy. Bañémonos antes de salir. Relajémonos tranquilos por un momento. Tranquilos. Ujú, Tranquilos ujú, por un momento. ujú, Peinémonos el cabello antes de ir a la reunión. ujú, Parémonos enfrente del profesor. ujú, Duchémonos antes de la cena. ujú, Postrémonos en la iglesia. ujú, No nos paremos frente al público. ujú, Acostémonos demasiado tarde hoy. ujú, No nos afeitemos la barba hoy. ujú. Sentémonos ahora para escuchar la explicación. Muy bien.